кішкене сабыр етейік. Мына Еламан ағамыз бен Жұмагүл апамызды сыйлайық. Ал енді құрметті ағайындар, бұл тілекті осы Адай әулетінің бауырлар, ағайындар тілегі десек артық болмайды. Есепке сөйлеп салайық. Бүгінгі той иелерінің құрметіне подаркамызды сағат 5-ге дейін Жұмагүл дейтін банкі ашып. Енді осы Адай әулетінің ағайындарының құрметіне әке, ана деп тамаша ән жолдайық. Barışanızı ortada bir geçe kadar indişeyiz. Erken ömür bir gün boylamada ömür dinim olarım boylamada şarkıda kesim dalas kana kalır özümde ilham kuredi sizin bombrası yürüdümde uvanışla doldurası armanın askarına ulaşırsa alnında asır da boksin durasın armanın Yeah.
Енді ауылдастан біраз адамдар келмей жатыр елеке. Көңіл күйіңіз түспесін. Елемес аға мен Көдей баба солардың аманатын арқалап келіп тұр. Ақ жүрек көршілердің атынан Айдын Қалиаған келіп тұр. Той, той баласы. Айдын Қалиаған. Құрметті тойшы қауым. Мына өздерің көріп отырсан, мына мағаналар. Біреу үшін механизатор. Одан кейін бомба электромонтер. Бағымның бірінен білетінім, бұл өзінің қазақтарының алдында ең бірінші педагог. Бұдан бұрын ешкім педагог болған жоқ. Жиырма бір екі өскен жиенім, мына қазір құдай кеткен көршіміз, бір тамшысы бағыттойдаймын. Мәктептен барлық мамандарға рахмет. Сіздердің әулеттеріңізді жанұяларыңызды осындай көріп отырсыз. Сіздердің жақсы ұрпақтар дегеніңізге. Еламан Жұмагүл, қосылғандарыңызға 50 жыл болыпты ғой. Небір жайсаңдар мен жақсыларды шақырып жасап жатырсыздар ғой бүгін міне балаларың қыздарың немерелерің мен жиендеріңнің қызығына бөленіп ағайын тума құдық екі жас ауылдастар көршілермен қуаныштың бәрін бөлісіп бақытты өмір сүріңіз той той қалас әр уақытта той төрінде кездесейік Ағайын Жұмагүл, бүгінгі алтын тойларын құтты болсын. Балдарыңызға көп көп рахмет осындай дүбірлі той жасап жатыр. Дендеріңіз сау болсын. Осы балдардың қызығын көріп жүре беріңіз. Еде апа, Алла тек Құдай сіздерге дейін таулық құлайсын. Қасырдан қазырға сәйгерін етіп, құдай үшін. Отбасы ба, жемелі дейшілі бе, қасаман көрінді, әжәрі кейін кемді. Құрметті тойға жиналған тойшы қауым, сондай ақ осы Адай әулетінің той жасап жатқан ағайындарына мына бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, ұзағынан болсын. Ал жезге апа, бүгінгі мына алтын тойларыңыз құтты болсын. Одан кейінгі 60 жылдық, 70 жылдық осындай мерейтойларыңызға бас қосуды алла нәсіп етсін. Алла дендеріңізге саулық берсін, ұзақ ғұмыр берсін. Балаларыңыздың, немере жиендеріңіздің қызығын көріп бірге әдемі қатыпты қартайып жүре беріңіздер. Алла сіздерге тек ғұмыр берсін деп. Құрметті құдалар, құрметті ағайындар, балдыздар, көршілер, бұл тілекті осы Еламан ағамыз бен Жұмагүл апамыздың ауылдастар, Қаракемер елді мекеніне келген ауылдастар және ақжүрек көршілер тілегі қабыл болсын дейді естелікке. Айдын Қалиаға, алтын той әкеміз бен анамызға деген 50 жылдықта естелікке сөйтіп сұрайық. Құдай қорқызса тамаша әңгіме той төрінде биге шақырсақ. Айдын Қалиаға, кетпеңіздер. Достар! Түрінді кеттің жарамай, жарамай, жарамай. Бір бұрылып қарамай, мұң құбылып барадай. Әттен сүйген жүректің обалай, обалай, обалай. Шалғандаған баладай, шалғандаған жанарай. Жүрегімді кеттің жарамай, жарамай, жарамай. Бір бұрылып қарамай, мұң құбылып барадай. Әттен сүйген
дайындаған, аспашылар дайындаған. Қазақ халқының дәстүрі ретінде әр тойды мерекелейді дегендей, бас құдаға ең әділі ас бас тартылсын. Астарымыз дәмді болсын. Енді бүгінгі осы Елман ағамыз бен Жұмағұл ағамыздың алтын тойына биші қыздарымыз келіп отыр. Тойда шашу мен қазақ биі мен қол салып қошемет деп отырайық. Жас білдіршіндер бүгінгі адай елінің дүбірлі тойын той шашуға арналған қазақ биі мен. Hey!
Yılaman ağamız ve Jumağıl apamızdan Mancırdı kudası men kudağayları Ağayınday, tuğustay bolğan Toylarımız toy balasın kudamız ben kudağaylarımızın Aman kosağa Kalendi Osundar Naşan Raktan Aslı'nda reynalgan Ağayın tumuları kudamın kudağaydı Bağırları Kudak kudağayları Buna buyuram Bayramızın buyramımız oy Bayrama de kutlu olsun Nedigimin iki günün buyramıdır reynalgan menen Biz osu baylanıştı olğandan keyin bärimiz osu quwanışqa ortaq bolayq dep kelip atırmız. Quda quda-baylar, onun urpaqtary, quwanıştarın quttu bolsun, elü deyitin jarty gasır, jıl, onun içinde talay kıyındıktary da, talay quwanışta, talay türlü-türlü oqiqalar da bolğan çıgar, biraq osunday baqıtty urpaq taratıp, onlardı baqıtty azamat kılıp, Olsun.